Allah Rabbul Izzatna haidok pidibani munafiq sing se jahannam gi khwaidagi makha thangba saruk aduda laigani haina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na haidok pidami qiyamat ki numitta khwaidagi phibam sokpa khwaidagi khudom thiba se mamai ani longba haibadi munafiq sing se hoigani haina Allah gi nabi na haibiram libani masi sahih Bukhari gi hadith amane sumaina ikhoi gi sama society ase to so hariba thabak ase gi maramdagi aduki matik awaba wahiga thabak ka manadaba asina aduki matik awaba hoihalle mahagase miyoi basingi midiyang dagi magi izat hantaragi magi magun miyoi bagi thamoi da leram basing ado madu pumang mangsalagi achok aringi punsi amagi mai kai da mahako pusil haleba natragana magi maram dagi miyoi kaya ama awa bagi phibam da punsi len ba oi halle amadana ama haiba amadana amana ama haiba amagi manakta chatle maruina ikhogi politics ki matam bot ki matam asida tawnari balila iman wala so adagi iman yaw da bakangu singso aiba asida lamcha sajat ki oi ba hiram sida to kimatik handaraga paisa kharagi damakta kana gumba mana yabina bagi damakta candidate mana harauna bagi damakta isagi iman yon thoknari ba amagi manakta so changlaga ama do hairiba amagi manakta so ama hairiba aduga wada sina pangtau ta sanaba ki chatna bilai riba asigum laba hani libadi karino islam na ikhoida aduki matik fajaba ning thiba ikhoge likram ama pibiri mani lambi ama pibiri bane hairiba lambi asida fajaba lam chatna laiteng oiraga ikhogi haiba inbagi gun aduga loina na allah amadi rasul gi thamli bangam khaising adu lanthokna chatna bagi fajaba pauta kama akan baya thangama tawiri basina ikhoi miyebagi lanai gi ponsi da so sama society gi ponsi asida so achauba makhal gi mangal ama pina biri bane ba adubu asi ikhoina islam gi pauta sing asibu ikhogi hanthana khallaga na thai khiba dapthokhiba dunya gi apam ba ga hakki sauning ba ga hakki napal phutani ga hakki kana ba dugi maram dagi loin mak na thai khiba das na thai khiba dagi hariba mangal do ikhoida phangbang ngamdribani masina ikhogi dunya da so isa gi mediang dagi laikha ta halle sumaina sama society da sumarang hawalle aduga ayin akhirat ta so ikhogi tamakta khudum thiba oi ga dori bane Quran da amal tawbai ba sikarino Quran da hariba wa pham khuding mak ikhoina yazaba injaba adubune ba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gi manakta sahabi mana migi atopagi miwangang ki gibat tawki matamada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nang handana ikhogi kalima solo kalima shahada solo nang Quran da iman purak ti haike maram di karino miwangang ba haiba se Quran na thingli ba posaka mane no Quran da son ba kamna Allah si hairi haiba kamna khamba du kamna te Quran da iman purak gi phudam se Quran da haiba kam khuding mak ase ikhoina iman ga loina na isana ya ba ga loina na Allah bo nungsi ba ga loina na aki ba ga loina na rasul gi tarika da pangthok ba asine ba iman Quran da iman purak gi khudam mas Allah rabbul izzatna ikhoi khuding mak bu lamcha sa ki oi ba ikhoina karisu laitana khalliba aduga aseng badadi achau achau ba guna gi maram oi ba kadai phobno haibada khwaidagi tamthi khraba munafiq ki thak ta hobo ohen ba ya ba asegum laba wangang sangang thabak thorom wakal thabak pom namak tagi ikhoi pono ko kan bi boi sano pom namak ko bahap ta ba khang mangam bagi pangal thauna pi na bi sano